Go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. Oke, di video kali ini saya ingin membuat vacuum cleaner seperti di video pembukaan tadi. Saya buat vacuum cleaner ini dari kipas CPU dan pemanfaatan barang-barang bekas. Mungkin sudah banyak ada yang membuat vacuum cleaner seperti itu, tapi saya hanya ingin membuatnya sendiri. Jika kalian berminat membuatnya, simak videonya. Semoga video-video saya bermanfaat untuk kalian.